We have five panelists who are excited to share their knowledge and experience with you. So 60-minute session for the panelists to answer the questions that I'll be asking. And then you lovely audience, you enthusiastic audience, you have 30 minutes to ask questions from the panelists. So don't forget to be ready with questions and don't forget to drop your question to the Q&A box because sometimes the panelists will answer your questions privately while panel discussion is going on as well. And later on, the final 30 minutes, I'll be reading out the questions from the Q&A box as well. So once again, welcome, and it's time to introduce the five panelists. The first panelist is Amita Amar Singha, a digital marketing professional with over 15 years of experience, currently the COO of Digital. The second panelist is Callum Ferreira, Key Account Manager, Ecom Services, Shopify Expert Sri Lanka. He has over 5 years experience in Shopify and e-commerce. The panelist, Namra Nilov Deka, Senior Market Development Manager, APAC, Shopify Global and Asian Region. The next panelist, Baruni Vanderpoten, is a lead for digital and e-commerce operations of Spring, a product-centric health tech startup fully owned by Mars Holdings. She is responsible for introducing new technologies and operational efficiencies throughout the e-commerce operation and marketing with a view to enable an agile workflow to grow the business. And our final panelist, Shehani Rasaputra, founder CEO www.justgoodness.co, which provides natural, sustainable, and eco-friendly alternatives to everyday products with a focus on supporting local cottage industries. So it's really great to have all these five panelists and welcome on board. And I'm sure we are all excited to get into the discussion. So let me remind you once again, so 60-minute session, 30 minutes for Q&A. So let's not take much time. Let's straight away dive into the questions. Amita, you are our panelist. Ready? Great. Amita Amarasinghe, ශ්‍රී ලංකාවේ වෙළඳපළේ දැනට තිබෙන තත්ත්වය මොකක්ද? ඒ වගේම දැනට වෙළඳපළ තුල ඇති වී තිබෙන වෙනස්කම් අනුව පාරිභෝගිකයන්ගේ මිලදී ගැනීමේ රටාව මොන විදිහටද වෙනස් වෙලා තියෙන්නේ? අපි ඉස්සෙල්ලාම කතා කරමු අනිවාර්යයෙන්ම අපි දැන් කවුරුත් කතා කරන ක්වෙස්චන් එකක් තමයි මේක. මම හිතනවා අනිවාර්යයෙන්ම ඔඩියන්ස් එකේ අයත් මේක දැනගන්න කැමති ඇති කියලා. සෝ අමිත ශ්‍රී ලංකාවේ වෙළඳපළේ දැනට තිබෙන තත්ත්වය කුමක්ද? ස්තුතියි ප්‍රවීණදී actually අපි දැනට තියෙන වෙළඳපොලේ තත්ත්වය අරගත්තොත් ගොඩක් දේවල් එක්ක නැවතිලා එහෙම නැත්නම් පසුබසින ට්‍රෙන්ඩ් එකක තමයි තියෙන්නේ. එක දෙයක් ඇරෙන්න. එක දෙයක් කියලා කියන්නේ එක වර්ගයක දේවල් ඇරෙන්න. ඒක දේ පිට වර්ධනයක් දකින්න ලැබෙන දෙයක් තියෙන්නේ මේ ඩිජිටල් තාක්ෂණය ඔස්සේ කරන ව්‍යාපාරවල පැහැදිලි වර්ධනයක් අපිට දකින්න ලැබෙනවා. අපි පහුගිය මාස 3කට ආසන්න කාලයක් දැන් අපි මේ ඇතිරි නීතිය තත්ත්වය එතකොට අපි කියන ලොක්ඩවුන් එක ඒ වගේ එකක ඉන්නා මේ කාලයත් එක්ක මේ කාලය තුල මේ මාස දෙකක 3කට ආසන්න කාලය තුල අපි දකිනවා ගොඩක් වෙළඳපොලේ ව්‍යාපාරික ආයතන බ්‍රෑන්ඩ්ස් වෙළඳ නාම ඒගොල්ලන්ගේ සාමාන්‍ය මාකටිං වැඩ කටයුතු අලෙවි කරන වැඩ කටයුතු එකපාරටම නිකන් නැවතිලා වගේ තියෙනවා. දැන් හිතලා බලන්න පොඩ්ඩක් මේ අවුරුද්දේ මේ ජනවාරි මාසයේ තත්ත්වය සහ පහුගිය මාස දෙක අතර ගත්තහම රූපවාහිනී දකින්න ලැබුණු වෙළඳ දැන්වීම ප්‍රමාණය රූපවාහිනී වැඩසටහන් අඩු වෙලා තියෙනවා මේ ඔක්කොමත් එක්ක මේ අලෙවි කරන කටයුතු එකපාරටම අඩාල වෙලා තියෙනවා මේකත් එක්කම අපි දකින්න දෙයක් තමයි පාරිභෝගිකයා වුණත් අපි මාර්තු මාසයේ මැද කාලේ ඉඳගෙන මාර්තු මාසයේ අන්තිම කාලේ වෙනකොට පාරිභෝගිකයාත් එකපාරටම අර ෂොක් එකකට වගේ තමයි ආවේ දැන් අර වෙනදා වෙළඳපොළට ගිහිල්ලා හොයලා බලලා තමන් කැමතිම බ්‍රෑන්ඩ් තමන් කැමතිම සන්නාම තමන් කැමතිම සුපුරි වෙළඳසැලට ගිහිල්ලා බඩු අරගෙන භාණ්ඩ අරගෙන ඉඳ පාරිභෝගිකයා දැන් එකපාරටම ඒ කැමති දේවල් ගන්න පුළුවන් වටපිටාවක් නැතුව ගියා. දැන් කැමති දේ වෙනුවට අර ඔළුවේ තිබුණු බ්‍රෑන්ඩ් එක වෙනුවට දැන් තියෙන දේ ගන්න තත්ත්වයකට මේ පහුගිය මාස දෙක තුන ඇතුළත ඇත්තටම මේ පාරිභෝගිකයා හුරු වුණා. මේකත් එක්ක වෙළඳපොලේ වෙන විශාල මම කලින් කිව්වා මේක ෂොක් එකක්. මේ ෂොක් එක නිසා අද ඇති වෙලා තියෙන වෙළඳපොලේ අර equal playing field එකක් කියන එක නැවත ඇති වෙලා තියෙනවා. මොකද දැන් උදාහරණයක් ගත්තොත් මම වෙළඳ දාම සඳහන් කරන්නේ නැතුව මම මේක පුළුවන් තරම් එක්ස්ප්ලেইন කරන්න බලන්නම්.
අපි උදාහරණ ගත්තොත් දන්තාලේපයක් ටූත්පේස්ට් එකක් කරගත්තොත් අපි දන්නවා වෙළඳපොලේ අර ස්ටැබ්ලිෂ් වෙච්ච මාකට් ලීඩර්ස්ලා කියලා කට්ටියක් ඉන්නවා. මාකට් ලීඩර් ටූත්පේස්ට් එකක් කියලා එකක් තියෙනවා. එතකොට ඔය අතර ඉන්නවා මාකට් චැලෙන්ජර්. මේ අර ලීඩර්ගේ මාකට් ෂෙයාර් එකෙන් කෑල්ලක් කඩා ගන්න බලාගෙන ඉන්න වෙළඳනාම. මේගොල්ලොන්ට හැමදාම තිබිච්ච චැලෙන්ජ් එකක් තමයි මේ ට්‍රයල් එක. මෙයාලගේ ප්‍රොඩක්ට් එක try කරන්නේ කොහොමද ගන්නෙ. වෙන්න හොඳ අවස්ථාවක් ආවා මේ චැලෙන්ජර් බ්‍රෑන්ඩ්ස් වලට. දැන් මේ වෙලාවේ අර අමන් පුදුලා තිබිච්ච බ්‍රෑන්ඩ් එක වෙළඳපොලේ වාගන්නේ නැති වුණාම තියෙන බ්‍රෑන්ඩ් එකක් ගන්න වෙන තත්ත්වයකට පාරිභෝගිකයා ගියා. මේක තුලින් පහුගිය මාස 2-3 ඇතුළත අපි දැක්කා සෑහෙන්න අලුත් බ්‍රෑන්ඩ් නේම්ස් වලට ට්‍රයල් එක ඇති වුණා. මේක අපි වෙළඳපොලේ ගොඩක් දුරට දැකපු අලුත්ම ට්‍රෙන්ඩ් එකක්. හැබැයි මේකත් එක්කම මම දකින දෙයක් තමයි මේ ඔක්කොම හැමදේම උනේ අර අන්සර්ටිනිටි එක. මිනිස්සුන්ට ඊළඟට මොකද වෙන්නේ කියලා හරිම ස්ථාවර තීරණයකට එන්න බෑ. මේකත් එක්ක තමයි මේ தত্ত্বය ඇති උනේ. දැන් මාස 2-3 විතර කාලයක් තිස්සේ මේක ගිහිල්ලා දැන් මිනිස්සු ටික ටික අර මේකට හුරු වෙන්න පටන් ගන්නවා. මේකට හුරු වෙනවත් එක්කම මේ මාස 3ක් විතර කාලයක් තිස්සේ අපි එකම ජීවන රටාවකට දැන් හුරු වෙලා ඉඳලා මාස 3ක් කියලා කියන්නේ අලුත් පුරුදු ඇති වෙන්න හොඳ කාල පරාසයක්. සාමාන්‍යයෙන් අපි කියන habit formation එක. මාස 3ක් තිස්සේ යන දැන් උදාහරණයක් ගත්තොත් එහෙම මම සරල උදාහරණ කීපයකින් මේක විස්තර කරන්නම්. COVID-19 තත්ත්වය ඇති වෙන්න කලින් ලංකාවේ තත්ත්වය අරගත්තොත් COVID-19 වලට කලින් වුණත් ලංකාවේ online banking තිබුණා. ලංකාවේ e-commerce තිබුණා. digital transactions කරන්න පුළුවන්කම තිබුණා. හැබැයි අපි ඒවා පාවිච්චි කරේ නැහැ. COVID-19 වලට කලින් අපි ඒවා පාවිච්චි කරේ නැහැ. COVID-19 වලින් සිද්ධ වුණේ මොකද්ද? මිනිස්සුන්ව පෙළඹුවා අන්න මුල් වතාවට මේ digital transactions වලට යොමු වෙන්න. මුල් වතාවට තමන්ගේ light bill එක online pay කරන්න අපේ පාරිභෝගිකයා පුරුදු වුණා. මුල් වතාවට online මොනවා හරි order කරන්න අපේ පාරිභෝගිකයා පුරුදු වුණා. මෙන්න මේ පුරුව ඉතාම වැදගත්. මම මේක ඉතින් බොහොම සරල උදාහරණ 3කින් පෙන්නන්නම්. මගේ ස්ක්‍රීන් එකේ මම පොඩි trend report එකක් තියෙනවා. මම ඒක ඉතාම විනාඩි 2කට අඩු කාලෙකින් මම මේක එක්ස්ප්ලেইন කරන්නම්. මේ තියෙන්නේ මේ COVID-19 තත්ත්වයත් එක්ක ලංකාවේ ඇතිවෙච්ච තත්ත්වයත් එක්ක Google Trends report එකේ මෙන්න මේ වචන දෙක, two keywords, online order, home delivery. මේක අරගත්තම මේ වචන දෙකට සාමාන්‍යයෙන් මාර්තු මාසයේ මැදක් වෙනකම් zero interest on Google. right? කිසිම කෙනෙක් මේ ගැන උනන්දුවක් දක්වලා නැහැ. හැබැයි මාර්තු මාසයේ මැද කාලේ වගේ ඉඳගෙන එකපාරටම there's a sudden influx online order, home delivery කියන keywords වලට මිනිස්සු එකපාරටම search කරන්න පටන් ගන්නවා. එකපාරටම යන influx එක මේක දැන් මේක එකපාරටම ආපහු පල්ලෙහාට එන්නේ නැහැ. මේක slowly ඇවිල්ලා මේක එක level එකක settle වෙනවා. ඒ කියන්නේ අපිට කලින් තිබිච්ච නැති behavior එකකට දැන් අපි ඔන්න ආපහු පුරුදු වුණා. මේ තියෙන්නේ ලංකාවේ ප්‍රධානතම සුපර් මාකට් තුනක ආපිකෝ, කීල්ස්, කාගිල්ස්. ආපිකෝ හෝම් ඩෙලිවරි, කීල්ස් හෝම් ඩෙලිවරි, කාගිල්ස් හෝම් ඩෙලිවරි. මාර්තු මාසයේ 22 වෙනකොට 22nd March වෙනකොට zero interest. Nobody bothered about Apico home delivery. Nobody bothered about Kiehl's home delivery. මේකට කවුරුවත් බොඩි වුන්නේ නැහැ. හැබැයි මාර්තු මාසයේ 22 ඉඳගෙන මේ අදින නීතිය ලොක්ඩවුන් එක ආපු ගමන් හැමෝම පටන් ගත්තා home delivery search කරන්න. හැමෝම පටන් ගත්තා online purchasing ගැන search කරන්න. ඒ trend එකත් දැන් settle වෙලා එක level එකකට එනවා. ඒ වගේම තමයි මේ video conferencing, distance learning tools, Zoom, Microsoft Teams, Google Classroom අරගත්තම එකපාරටම මේ trend එක ඇති වුණා. දැන් මේ trends මේ situation එකත් එක්ක ඇතිවෙච්ච මේ behaviors මේවා එකපාරටම ආපහු නැති වෙලා යන්නේ නැහැ. ඒක slowly settle වෙලා that becomes the new norm, right? මෙච්චර කල් Kiehl's එකෙන් online order කරපු නැති කෙනා අන්න දැන් එකපාරටම online order කරා. 100ක් එහෙම අලුතෙන් හැඩ ගැසුණා නම් ඒ 100න් මම හිතන්නේ maybe 80ක් විතර ආපහු පරණ පුරුදු ක්‍රමයටම යයි. but 20ක් රැඳෙයි online ordering වල.
මේක තමා දැන් අද වෙනකොට වෙළඳපොලේ තත්ත්වය මේ සිටුේෂන් එකත් එක්ක ඇවිල්ලා ඉන්නේ. අපිට මේක බලන්න පුළුවන් ඉස්සරහට යද්දි නිව් නෝම් එකක් විදිහට මේක සෙට් වෙනවා. මේ පාරිභෝගිකයා මේ දේවල් වලට හැඩ ගැසෙන හැටි. මම හිතන්නේ වර්නඩින් මම ඔයාගේ ප්‍රශ්නෙට උත්තරේ දුන්නා. Oh, Amita, thank you very much. It's very interesting because ඇත්තටම මේ buying patterns, behaviors හැමදේම වෙනස් වෙලා because අමිත කතා කරනකොට මට මතක් වුණේ මගේ යාළුවෙක් ළඟදී කතා කරාම කට්ටිය කිව්වා මේ දැන් කට්ටිය පාන් ඕඩර් කරන්නේත් online කියලා. ඉතින් ඒ තරම් ලොකු වෙනසක් මොකද කවදාකවත් අපි හිතුවේ නෑ පාන් වගේ දෙයක් අපි කවදාකවත් online order කරලා ගන්නේ කියලා. ඉතින් ඇත්තටම අමිත ඒක ලස්සනට පැහැදිලි කරා. Thank you very much. තව ප්‍රශ්නයක් තිබෙනවා. වෙළඳපොළ තුළ ඇති වී තිබෙන අභියෝගයන්ට සාර්ථකව මුහුණ දීම සඳහා e-commerce වලින් අපිට ගන්න පුළුවන් support එක මොකක්ද? ඇත්තට මේක ඉතාමත් හොඳ ප්‍රශ්නයක් වෙනදින්. දැන් මම කලින් සඳහන් කරා කොහොමද මේ පාරිභෝගිකයාගේ හැසිරීම වෙනස් වෙන්නේ කියලා. මම කලින් කිව්වත් වගේ මේක අපි අර behavioral economics වල අපි කියන දෙයක් තමයි habit formation එක. දැන් මාස 3ක් තිස්සේ මේ habit formation එක වෙලා තියෙන්නේ. මේ தත්ත්වය හිතන්න සතියකින් දෙකකින් ඉවර වුණා නම් අපි මාර්තු මට මතක තියෙන මාර්තු 18 වෙනිදා ඉඳගෙන තමයි මේ ලංකාවේ ඇඳරි නීතිය පනවල මේ தත්ත්වය ආවේ. ඔක සති දෙකකින් ආපහු සාමාන්‍ය තත්ත්වයට ආව නම් අපි ආයිත් අර පරණ ජීවිතයටම යනවා. හරි. හැබැයි මාස දෙකක් කියලා කියන්නේ habit formation එකට හොඳටම ඇති. අලුත් habit එකක් form වෙන්න හොඳටම ඇති. දැන් මේ මාස දෙකක කාලයක් තුල online purchase කරපු කෙනා අපි අර සිංහලෙන් කියන රහ වැටිලා තියෙන්නේ දැන් මේ online හැමදේම online කරගන්න. බැංකුවට යන්න ඕනේ නැහැ. transaction එක කරගන්න light bill ගෙවන්න ඕනේ නැහැ. මොකද මම දැකලා තියෙනවා සමහර පාරිභෝගිකයෝ debit card එක අරගෙන කීල්ස් එකට කා කීල්ස් එකට ගිහිල්ලා debit card එකෙන් counter එකේ ගෙවන්නේ නැතුව එහා පැත්තේ තියෙන බැංකුවට ගිහිල්ලා cash withdraw කරගෙන ඇවිල්ලා payment කරන පාරිභෝගික අපිට මෙයාලා දැන් ඔක්කොම එකපාරට වෙනස් වෙනවා. මේ වෙනසට ව්‍යාපාරිකයෝ හැඩ ගැහෙන්න ඕන. ව්‍යාපාරික ආයතනත් හැඩ ගැහෙන්න ඕන. මොකද දැන් පාරිභෝගිකයා හැම ව්‍යාපාරයකින්ම බලාපොරොත්තු වෙන ඩිජිටල් ප්‍රොඩක්ට් එක, ඩිජිටල් සොලියුෂන් එක. එතකොට මේකට ව්‍යාපාරිකයෝ ට්‍රාන්ස්ෆෝර්ම් වුණේ නැත්නම් පාරිභෝගිකයා ඔබෙන් ඈත් වෙලා ඒ ඩිජිටල් සොලියුෂන් එක දෙන කෙනා ගාවට යනවා. අනේ එතෙන්දි තමයි e-commerce කියන එක සෑහෙන්න දුරට වැදගත් වෙන්නේ. මොකද මේ අවුරුද්දේ මුලදී 2020 මුලදී මම ලිව්වා එක බ්ලොග් පෝස්ට් එකක් මගේ LinkedIn ප්‍රොෆයිල් එක මම ඒක පබ්ලිෂ් කරා මේ 2020 අවුරුද්දේදී අපිට බලාපොරොත්තු වෙන්න පුළුවන් ඩිජිටල් ට්‍රෙන්ඩ්ස් right. ඒක මම එක ලියපු ට්‍රෙන්ඩ් එකක් තමයි මේ කොවිඩ් වසංගතේ එන්න කලින්ම ලියපු එකක් තමයි 2020 කියන්නේ ලංකාවේ e-commerce වල ටිපින් පොයින්ට් එකට එන අවුරුද්ද කියලා. මම ඒක ලිව්වේ මේ ගැන හිතලා නෙමෙයි. මොකද මම දැක්ක ට්‍රෙන්ඩ් එක මේ පොඩි ව්‍යාපාර අපි e-commerce කිව්වම අපේ ඔළුවේ හැම වෙලේම තියෙන ලොකු ව්‍යාපාරවල e-commerce. ලොකු ව්‍යාපාර නෙමෙයි පොඩි ව්‍යාපාරික ආයතන e-commerce platforms වලට එන නැඹුරුවක් තිබුණා පහුගිය අවුරුදු දෙකක කාලයකට. මම කිව්වේ මේ අවුරුද්දේ අන්නේ පොඩි ව්‍යාපාර විසින් මාකට් එකේ ලොකු ෂෙයාර් එකක් අරගන්නවා කියලා. හැබැයි දැන් මේ තත්ත්වයට එක්ක ඒක තව ටිකක් ස්පීඩ් අප් වුණා. ඒ නිසා ඔබ කුමන ආකාරයේ කුමන පරිමාණයේ ව්‍යාපාරයක නිරත වෙලා හිටියා වුණත් මේ අවස්ථාව තමයි හොඳම අවස්ථාව මේ e-commerce solution එකකට යන්න. ඔබේ ව්‍යාපාරයට online store එකක් හදාගන්න. ඔබේ භාණ්ඩ හා සේවාවන් විකුණන්නේ online distribution channel එකක් open කරගන්න. තව දැනට තියෙන channels එක්ක partnerships හදාගන්න. ඒ කියන්නේ දැන් physical distribution එක වගේම online distribution එකටත් අපි කියන distribution channels open කරගන්න. දැනට ඉන්න e-commerce site එක්ක partnerships වලට යන්න පුළුවන්. ඔබේම e-commerce shop එකක් open කරගන්න පුළුවන්. මේ තමයි හොඳම අවස්ථාව. මොකද වෙළඳපොළ විසින් පරිසරය විසින් අපි වෙතෙන්ට තල්ලු කරලා තියෙන්නේ. Thank you very much. Thank you, Amita. Definitely, them hamtisem kenone opportunity. When you get an opportunity, we have to make use of it. අන්තික අපි අපිට මොකක් හරි challenge එකක් තියෙනකොට අපි ඒක අනිවාර්යෙන්ම කොහොමද ඒක transform කරගන්නේ opportunity එකකට succeed වෙන්න කියන එක. Thank you very much, Amita.
Really appreciate those words. And to the audience, what really matters is අපිට ප්‍රශ්නයක් වෙච්ච වෙලාවක අපි හරි දක්ෂයි හැමතිස්සෙම complain කරන්න. ඒක ගැන upset වෙන්න. ඒක ගැන දුක් වෙන්න. අපි හරි ආසයි ඒක ගැන ගොඩක් කතා කරන්න. So මතක තියාගන්න අපිට මොකක් හරි ප්‍රශ්නයක් වෙනකොට හොඳට මතක තියාගන්න entrepreneur කෙනෙක් බිහි වෙන්නේ මොකක් හරි ප්‍රශ්නයකට solution එකක් හොයාගන්න අවස්ථාවකදී. entrepreneur කෙනෙක් බිහි වෙන්නේ මොකක් හරි need එකකට solution එකක් දෙන අවස්ථාවකදී. ඉතින් අනිවාර්යයෙන්ම අලුත් දේවල් ඒ කියන්නේ සමාජයට දෙන්න ඒ වගේම අලුත් idea එකක් මේ ඕගලන්ට මේ බිහි කරගන්න අවස්ථාවයි මේ. ඉතින් අමිත කියපු දේවල් සහ අනිත් පැනලිස්ලා share කරන ideas ඒ වගේම experience වලින් ඕගලන් අලුත් දෙයක් කරන්න. ඒ වගේම කිසියම් දෙයක් ඔබටත් කරගෙන රටටත් කළ ලෝකෙටත් කරන්න හැමතිස්සෙම අදිෂ්ඨාන කරගන්න. ඒක අනිවාර්යයෙන්ම වැදගත් වෙනවා. So with that we'll move on to the next panelist. Next panelist is Callum Pereira. Callum, ඇත්තටම Shopify කියලා කියන්නේ මොකක්ද? ඔව් ඇත්තටම Shopify කියන එක අපි ගත්තොත් එහෙම අපි මේකට කියනවා hosted e-commerce solution එකක් කියලා. ඇත්තටම අපි වෙබ්සයිට් එකක් ඩිවෙලොප් කරන්න යද්දී අපිට එන ඉස්සෙල්ලාම එන ප්‍රශ්නේ තමයි අපි යූස් කරන hosting account එක මොකක්ද? එතකොට මේ hosting account එකේ අපේ වෙබ්සයිට් එකට හොඳ security එකක් තියෙයිද? එතකොට අපිට මේකට users ලා කී දෙනෙක්ට එක වෙලාවකදී access කරන්න පුළුවන් වෙයිද? අපිට ඇත්තටම past experience තියෙනවා හුඟක් e-commerce sites build වෙච්ච ගමන් ඒගොල්ලෝ promotion එකක් කරපුවාම ඒගොල්ලෝ මොන හරි advertisement එකක් run කරපුවාම online store එක කට්ටියටම access කරන්න බැරි වෙනවා මොකද හේතුව මේ websites වලට traffic එක handle කරගන්න බෑ එකපාර ලොකු ප්‍රමාණයකින් traffic එකක් ආපුවම ඒගොල්ලෝ fail වෙනවා නමුත් අපි මේ වගේ hosted solution එකකට ගියොත් එහෙම ඇත්තටම මේවා ඔයාට users ලා 10 දෙනෙක් හිටියත් 10,000ක් හිටියත් එකම වෙලාවේ මේ hosted platform එකකට ඒක ලේසියෙන් handle කරගන්න පුළුවන්. එතකොට මේගොල්ලන්ගේ security එක ගත්තොත් එහෙම ඇත්තටම ලෝකේ දැනට තියෙන හොඳ security level එකක් තමයි PCI DSS කියන්නේ. එතකොට මේගොල්ලෝ maintain කරන්නේ Shopify platform එක මේ වගේ security level එකක්. ඊට අමතරව අපි ගත්තොත් එහෙම Shopify platform එකේ අපි online store එකක් set up කරගන්න ගියොත් එහෙම අපිට කිසිම ටෙක්නිකල් නොලෙජ් එකක් ඕනේ නැහැ. ඇත්තටම ඒකේ තියෙන තීම් එකක් අරගෙන ඕගොල්ලන්ගේ ප්‍රොඩක්ට්ස් ටික අප්ලෝඩ් කරලා කන්ටෙන්ට් ටික දාලා ඕගොල්ලන්ට ඔන්ලයින් ස්ටෝර් එක සෙටප් කරගන්න පුළුවන්. ඊට පස්සේ මේ Shopify platform එකේ ඇත්තටම natively හුඟක් e-commerce වලට features තියෙනවා. නමුත් ඕගොල්ලන්ට additional feature එකක් ගන්න අවශ්‍ය වුණොත් එහෙම ඕගොල්ලන්ට මේකේ app store එකට යන්න පුළුවන්. ඒකේ app store එකේ සාමාන්‍යයෙන් apps 2000ක් වගේ වෙන්න 2000ක 1500ක් අතර ගණනක් තියෙනවා. මේ apps වලින් ඕගලන්ට additional features add කරගන්න හොඳ හැකියාවක් තියෙනවා. ඊට අමතරව අපි බැලුවොත් එහෙම මේ platform එකේ marketing tools set එකක් තියෙනවා. ඕගලන්ට ඇත්තටම හොඳ marketing එකක් කරගන්න ඕගලන්ගේ online store එක. මෙතනදී email marketing solution එකක් තියෙනවා inbuilt. ඊට අමතරව Facebook marketing tool එකක් තියෙනවා inbuilt. එතකොට ඔයාට Shopify admin එකෙන් එළියට යන්නේ නැතුව මේ platform එකේ ඉඳලම ඔයගලන්ට මේ marketing tools use කරලා ඔයගලන්ගේ promotions කරන්න පුළුවන්. ඊට පස්සේ අපි දැන් බැලුවොත් එහෙම ඇත්තටම අපේ ලංකාවේ හැමෝම වගේ use කරනවා social media ඔයගලන්ගේ online stores promote කරන්න. එතකොට කවුරු හරි කෙනෙක් online store එක promote කරපු වෙලාවක user කෙනෙක් ඔයාගේ website එකට එනවා නම් හුඟක් වෙලාවට එන්නේ mobile device එකෙන්. මොකද එයා ඒ advertisement එක දකින්නේ mobile එකකින් ඔයාගේ ඒගොල්ලන්ගේ social media accounts access කරන්නේ. ඉතින් එතකොට ඔයාගේ website එක mobile responsive නැති වුණොත් ඒ user ඔයාගේ website එකට mobile එකකින් එන වෙලාවේ ඔයාගේ product එක promote කරගන්න හරි sell කරන්න හරි ඔයාට හැකියාවක් නැති වෙනවා. ඔයා Shopify store එකේ මොනවා හරි online store එකක් build කළොත් එහෙම ඒක ඇත්තටම ඔයා build කරද්දී automaticallyම මේක mobile responsive විදියට තමයි හැදෙන්නේ. අනිත් එක තමයි මේ වගේ හොඳ features තියෙන online store එකක් අපි build කරගන්න උත්සාහ කළොත් එහෙම අනින් අපිට ලොකු investment එකක් කරන්න වෙනවා. නමුත් Shopify වල ඇත්තටම තියෙන්නේ rental based model එකක්. ඕගලන්ට basic store setup එකක් කරගන්න
ඇතරම ඉන්වස්මන්ට් එකක් කරන්න නැතුව ෆ්‍රී ඔෆ් චාර්ජ් කරගන්න පුළුවන්. ඔයගොල්ලෝ මේක ප්‍රොඩක්ට්ස් ටික අප්ලෝඩ් කරලා ඔයගොල්ලන්ට කරගන්න පුළුවන්. ඊට අමතරව අපි බැලුවොත් එහෙම ඔයගොල්ලන්ගේ ටාගට් මාකට් එක අපි හිතමු සිංහල ලැන්ග්වේජ් එක කතා කරන කට්ටිය කියලා. එතකොට අපිට මේ ඔන්ලයින් ස්ටෝර් එක ඕනනම් සිංහල ලැන්ග්වේජ් එකකින්ම හදාගන්නත් පුළුවන්. එහෙම නැත්නම් ඔයාලට මල්ටිපල් ලැන්ග්වේජස් වලටත් යන්න පුළුවන්. මේ ඇප් ස්ටෝර් එකේ ඒකට ෆීචර්ස් තියෙනවා. ඊට අමතරව ගත්තොත් එහෙම මේ Shopify ස්ටෝර් එක ඇත්තටම හුඟක් පොපියුලර් වෙලා තියෙන්නේ ඔන්ලයින් ස්ටෝර් එකකට. නමුත් මේකේ ඉන්බිල්ට් පොස් සොලියුෂන් එකකුත් තියෙනවා. අපි හිතමු ඔයගොල්ලන්ගේ ෆිසිකල් ස්ටෝර් එකේ ප්‍රොඩක්ට්ස් ඔයගොල්ලන්ට සෙල් කරගන්න යූස් කරන්න අවශ්‍යයි කියලා මොන හරි සිස්ටම් එකක් ඔයගොල්ලන්ට මුකුත් සිස්ටම් එකක් නැත්නම් ඇත්තටම මේ පොස් සොලියුෂන් එක යූස් කරලා ඔයගොල්ලන්ට පුළුවන් ඔයගොල්ලන්ගේ ඩේ ටු ඩේ ට්‍රාන්සැක්ෂන් කරගන්න. මේකේ තියෙන වැදගත්ම ෆීචර්ස් ටික කිව්වොත් ඔයගොල්ලන්ට අන්ලිමිටඩ් ට්‍රැෆික්, අන්ලිමිටඩ් ප්‍රොඩක්ට්ස් අප්ලෝඩ් කරන්න පුළුවන්. ඒ වගේම අන්ලිමිටඩ් යූසර්ස්. ඔයගොල්ලන්ට කිසිම ලිමිටේෂන් එකක් නැහැ. මේකේ ඔන්ලයින් ස්ටෝර් එකක් බිල්ඩ් කරපුවම ඔයගොල්ලන්ට තියෙන්නේ ඔයගොල්ලන්ගේ ප්‍රොඩක්ට් එක හරියට මේකේ මාකට් කරගෙන සෙල් කරන එක විතරයි. ඊට අමතරව කවුරු හරි කෙනෙක්ගේ බිස්නස් එක ඩිවලොප් වෙලා එයා අපි හිතමු කන්ට්‍රීස් දෙක තුනකට සෙල් කරනවා. එයාගේ ප්‍රොඩක්ට් එක හුඟක් ලොකු වර්ල්ඩ් වයිඩ් යන ප්‍රොඩක්ට් එකක් නම් මේගොල්ලන්ගේ තියෙනවා Shopify Gold කියලා ෆැසිලිටි එකක්. ඊට අමතරව Shopify Plus කියලා ෆීචර් එකක් තියෙනවා. මේවැදී ඇත්තටම ඔයගොල්ලන්ට මල්ටි ස්ටෝර් යන්න පුළුවන්, රීජනල් වයිස් සෙල් කරන්න ඒ වගේ ලොකු ඇඩ්වාන්ටේජස් තියෙනවා. එතකොට ඔයා සාමාන්‍යයෙන් පොඩි ස්ටෝර් එකක් බිල්ඩ් කරගෙන ඔයාට කවදා හරි ඒක ස්කේල් කරන්න වුණොත් සාමාන්‍යයෙන් සතියක් දෙකක් ඇතුළත ඔයාට ලොකු ඒරියා එකකට යන්න පුළුවන් එකපාර ස්කේල් කරගන්න. නමුත් අපි සාමාන්‍යයෙන් පොඩි ස්ටෝර් එකක් අපි මිනුවලි හදාගත්තු එකක් නම් අපිට ඒ වගේ ස්කේලින් කරන්න සෑහෙන අමාරුයි. ඉතින් මම හිතනවා Shopify කියන එක දැනට කවුරු හරි කෙනෙක්ට ඔන්ලයින් ස්ටෝර් එකක් බිල්ඩ් කරගන්න ඒ වගේම ඒගොල්ලන්ගේ ප්‍රොඩක්ට් සෙල් කරගන්න ඉක්මනට යන්න පුළුවන් හොඳ ප්ලැට්ෆෝම් එකක් කියලා ලේසියෙන් බිල්ඩ් කරගන්න ටෙක්නිකල් නොලෙජ් එකක් නැතුව. Thank you very much, Callum. Callum, වා කතා කරත් මේ ඇත්තටම Shopify කියන්නේ මොකක්ද කියන එක. අපි මේ platform එකේ back end එක ගැන කතා කරනවා නම් back end එක කොයිතරම් user friendly ද? ඇත්තටම back end එක ගැන කතා කළොත් මේකේ ඇත්තටම fully automated system එකක් තියෙනවා. උදාහරණයක් විදිහට ගත්තොත් අපිට මේ මෑත් එකදී වෙච්ච situation එක ලංකාවේ අපි හුඟක් කට්ටියට orders place කළා ගෙවල් වලට බඩු ටික ගෙන්න ගන්න. නමුත් ඇත්තටම ඒ orders හරියට fulfill උනේ හුඟක් අඩුවෙන්. ඒ කියන්නේ සමහරක් වෙලාවට අපිට items ටික හරියට වෙලාවට ආවේ නැහැ. සමහරක් වෙලාවට items අඩුවෙන් අපිට හම්බුනේ. ඉතින් අපි මේ වගේ සිස්ටම් එකක් පාවිච්චි කළොත් ඇත්තටම orders place කරද්දී මෙයාගේ හොඳ back end එකේ හොඳ inventory management system එකක් තියෙනවා. එතකොට customers ලට orders place කරන්න බෑ inventory එකක් නැතුව. ඒ කියන්නේ උදාහරණයක් විදිහට ඔයාගේ orders 1000ක් විතර ඇවිල්ලා inventory එක already reserve වෙලා නම් වෙන කෙනෙක්ට ඇවිල්ලා order එකක් place කරන්න හැකියාවක් නැහැ මේ system එකේ. ඉතින් එතනදී ඇත්තටම ඔයාට inventory management ගැන බය වෙන්න දෙයක් නැහැ. orders ටික ඔයාට fulfill කරන්න පුළුවන්. මෙතනදී order එකක් place වුණොත් එහෙම ඔයගොල්ලන්ගේ team එකට system එකෙන් alert කරනවා. එතකොට ඔයා order එක ready කරනවා. ඊට පස්සේ ඔයා order එක deliver කරන්න යන වෙලාවේ customer ටත් alert කරනවා මෙහෙම order එකක් තියෙනවා කියලා. deliver කරන්න ready වෙලා තියෙනවා කියලා. එතකොට ඊට පස්සේ අපි බැලුවොත් මේක back end එකේ ඔයාගේ product එකක් update කරගන්න, එහෙම නැත්නම් banner එකක් change කරගන්න, ඒ වගේ දේවල් ඇත්තටම හුඟක් ලේසියෙන් කරන්න පුළුවන්. ඊට අමතරව product එකක් upload කරද්දී අපි හිතමු මේකේ image එක මොනවා හරි ඕගොල්ලන්ට edits කරගන්න ඕන නම් ඒකත් මේකේ facilities තියෙනවා. ඊට අමතරව ගත්තොත් මේකේ හොඳ customer module එකක් තියෙනවා. ඕගොල්ලොත් එක්ක එකක් place කරන්න යන customer කෙනෙක් place කරපු customers ලා ඒ හැමෝම මේක build වෙනවා. entire database එක. එතකොට ඇත්තටම ඔයගලන්ට මේ database එක use කරලා remarketing කරන්න පුළුවන් හොඳ opportunity එකක් තියෙනවා. තව මේකේ තියෙන හොඳ feature එකක් තමයි inventory location feature එක. උදාහරණයක් විදිහට ඔයාගේ එක store එකක් තියෙනවා කොළඹ වල. එතකොට අපේ තව එකක් තියෙනවා ජැෆ්නා වල. එතකොට මේ දෙක අපිට centralize කරලා පාවිච්චි කරන්න පුළුවන්. අපිට පුළුවන් බලාගන්න real time inventory location වල තියෙන inventory levels.
ඉතින් මේ වගේ ෆීචර්ස් එක්ක මේගොල්ලන්ගේ තව හොඳම ඔප්ෂන් එකක් තියෙනවා මොබයිල් ඇප් එකක් කියනවා මේ මොබයිල් ඇප් එකෙන් ඔයාට මුළු ස්ටෝර් එකම මැනේජ් කරන්න පුළුවන්. එතකොට ඔයාට ඇත්තටම කම්පියුටර් එකකට ලොගින් වෙන්න අවශ්‍ය නැහැ. ඔයා මොබයිල් ඇප් එකෙන් ඔයාගේ තියෙන ඕඩර්ස් මොනවද, ඔයාගේ කස්ටමර්ස්ලා මොන හරි ක්වෙස්චන්ස් ඇවිල්ලා තියෙනවා ඒවා මොනවද, ඊට පස්සේ ඔයාට මේ එන්ටයර් ස්ටෝර් එකම මැනේජ් කරන්න පුළුවන් මේ මොබයිල් ඇප් එක යූස් කරලා. ඉතින් මම හිතනවා මේක ඇත්තටම යූසර් ෆ්‍රෙන්ඩ්ලි එච්චරම ටෙක් සැවි නැති කෙනෙක් වුණත් එයාට ලේසියෙන්ම මේ මොබයිල් ඇප් එකයි මේක බෑක් එන්ඩ් එක යූස් කරලා ලේසියෙන්ම එයාගේ බිස්නස් එක රන් කරන්න පුළුවන් වැඩි එෆර්ට් එකක් දෙන්නේ නැතුව. Thank you, Callum. And now I would like to move to introduce yourself and Shopify, and what do you do for Shopify? Thank you, Bernadine. Good evening, everyone. I hope all of you can hear me clearly. It is so good to be on this call with all of you today. Firstly, thank you so much for joining us, and I'm confident that this session will be worth your time. And of course, thank you to all our panelists for stepping up to share their experiences with the larger community. My name is Namra, and I take care of market development for Shopify in Asia. For those of you who don't know Shopify, let me shed some light on it. Shopify is a leading global commerce company providing trusted tools to start, grow, market, and manage a retail business of any size. Our vision is to make commerce better for everyone. We support 1 million plus merchants, from solo entrepreneurs to homegrown brands to big international brands. And we believe we are only getting started. I'm sure you'll learn more about all of these, all of the feature sets that we have on the platform as you hear from our speakers later today. Coming to my role now, my work involves nurturing local markets from the brand awareness perspective, improving the platform for a seamless experience for merchants like you to sell domestic or cross-border. I also work closely with partners like web development, web design, digital marketing agencies. The best example here being Kilum from Ecom Services, who has been a trusted partner for us in Sri Lanka for a very long time now. So overall, my role is about engaging with entrepreneurs and enabling each one of them to leverage the power of the Shopify platform and our ecosystem. Thank you very much, Namra. And the second question to you is, what is your take on Shopify in Sri Lanka and the region? Sure. Sri Lanka has been showing some very good organic growth, highlighting the entrepreneurial intent in the business community out there, which is great. In terms of high-level numbers, and I know Amita has already shared some, and he might share a little more when he speaks next again. But let me throw some light into it from the Shopify lens. First of all, it is almost like fast forward 10 years right now for all of us. From our lens, 2030 is already here for e-commerce. We are seeing thousands of new businesses moving online in the last few months alone from across the globe. Specific to Sri Lanka, our merchants have seen the biggest month in terms of sales last month, which is March 2020. And most of that was driven by local buyers. So the domestic market is very, very strong. The second biggest pool of buyers for all of you merchants out there, it actually came from the US. So Shopify merchants from Sri Lanka are selling a lot to the US as well. From the local buyer perspective, like I said, buyers in Sri Lanka are spending a lot on direct-to-consumer stores on Shopify. In fact, local buyer spendings hit the highest dollar value mark last month, which is April 2020, which is very, very promising. So I think it says it all. The time to act is now. And in order to help you and the market sustain this growth, we have teams across 6 locations in Asia: Singapore, India, China, Japan, South Korea, and Hong Kong as of now. Our energy is all towards localizing the experience of the platform and adding new features by thinking into the future of commerce.
from translating the platform, and we are now in 21 languages, to local shipping and payment options. We want to make sure that you have the very best for your business. So please know that we are very committed to continue to support Sri Lankan merchants, not just from the strength of the platform perspective, but also providing you with a very strong local ecosystem of partners. Thank you very much, Namra. It's really great to hear that. Thank you once again. Once again, we are ready to shoot a question to Amita. Amita, e-commerce website ප්‍රවර්ධනය කිරීම සඳහා පවතින digital marketing techniques මොනවාද? ඒ තුලින් භාණ්ඩ හා සේවාවලට ගනුදෙනුකරුවන් ආකර්ෂණය කරගත්තේ හැක්කේ කෙසේද? අතරම බර්නින් මේ ප්‍රශ්නයත් එක්කම සම්බන්ධව තව මේ Q&A box එකේ තිබිච්ච ප්‍රශ්නයකට මම ටයිප් කරලා උත්තරයක් දුන්නා මේ online book sale එකක් කරගෙන යන්න ඒ ගැන මොනවද හිතන්නේ කියලා. ඒකයි මේකයි දෙකම මම එකතු කරලා උත්තරයක් දෙන්නම්. මම එතෙදිත් මම දීපු උත්තරයට මතක්. මම ඒ online book seller කෙනෙක්ගේ උදාහරණයකින් මම අරගන්නම් මේ marketing ප්‍රශ්නේ මොකක්ද කියන එක. මම පුද්ගලිකව දන්න ලංකාවේ හොඳ online book shops කීපයක්ම තියෙනවා. එයාලගේ technical back end එකට ඒ කියන්නේ technical infrastructure එක සාහෙන්න හොඳයි. හොඳ solid infrastructure එකක් තියෙනවා. මේක කරගෙන යන්නේ තාක්ෂණය ගැන හොඳට දන්න කට්ටිය, පොත් ගැන හොඳට පොත් වලට ආදරේ, පොත් ගැන දන්න, ප්‍රොඩක්ට් එක දන්නවා ඒගොල්ලෝ. ඒ වගේම තාක්ෂණයක් දන්නවා. හැබැයි මාකටිං පැත්තට දාලා තියෙන එෆර්ට් එක අඩුයි. අන්න ඒ නිසා තමයි මේගොල්ලන්ට growth එකකට යන්න බැරි. තාක්ෂණය දැනගෙන e-commerce site එකක් හදාගෙන ප්‍රොඩක්ට් එකට කැමති, ප්‍රොඩක්ට් එක ගැන තමන්ට හොඳ එක්ස්පර්ටීස් එකක් තියෙනවා. ඒ ඔක්කොමත් එක්ක එතනින් ඔයාව ගෙනියන්න පුළුවන් එක දුරකට විතරයි ඔබ e-commerce ව්‍යාපාරයක් පටන් ගන්න. ඉන් එහාට අරගෙන යන්න අනිවාර්යයෙන්ම ඔබට එක්ක ඔබටම ඉගෙන ගන්න වෙනවා මේක කොහොමද මාකට් කරන්නේ, අලුතින් කස්ටමර්ස්ලා ඇක්වයර් කරන්නේ කියන එක. එහෙම නැත්නම් ඔබට ඒකේ ප්‍රොෆෙෂනල් කෙනෙක් එක්ක වැඩ කරන්න වෙනවා. මෙතන මම කීපයක් කියන්නම් කරන්න ඕන පළවෙනි කාරණා තියෙනවා. මුල්ම දේ තමයි profiling the customer. වාගේ කවුද වාගේ හරිම කස්ටමර් කියන එක තේරුම් ගන්න ඕන. ඔන්ලයින් බුක් ස්ටෝර් එකක උදාහරණයකින් මරගත්තොත් ලංකාවේ මිලියන 21ක් හිටියා කියලා ජනතාව මිලියන 21ම ඔබේ පාරිභෝගිකයා වෙන්නේ නැහැ. ඒක හරියටම තේරුම් ගන්න ඕන පොත් කියවන අය කවුද? ඒ කියවන අය කියවන්නේ මොන වගේ කැටගරිස්ද? තියෙනවා ෆික්ෂන්, නන් ෆික්ෂන් තියෙනවා, novels තියෙනවා, short stories තියෙනවා, ඒ වගේ කැටගරිස් ටික අරගන්න. ඊට පස්සේ පොඩි මාකට් ස්ටඩි එකක් කරලා බලන්න ඕනේ මේවට කොච්චර මිනිස්සුන්ගේ අතරේ උනන්දුවක් තියෙනවද. ඔය Google Trends වගේ tool එකක් පාවිච්චි කරන්න පුළුවන්. keyword research tools තියෙනවා. තව තියෙනවා මිනිස්සු Google ගෙන් අහන ප්‍රශ්න මොනවද කියලා අපිට දැනගන්න පුළුවන්. Google එකටම ගිහිල්ලා මේ keyword එක search කරලා බලන්න answerthepublic.com right. මේ වගේ site එකක් පාවිච්චි කරලා අපිට බලන්න පුළුවන් මිනිස්සුන්ට තියෙන ප්‍රශ්න මොනවද කියලා. දැන් online book store එකක නම් මොන වගේ පොත්ද හොයන්නේ? ඒක trend එක මොන වගේද? මේක upward trend එකක්ද downward trend එකක්ද? මේ දේවල් තුලින් අර ඉස්සෙල්ලා මේ customer profiling එක අරගන්න. ඊට පස්සේ බලන්න ඒ customer profiling එක අරගත්තට පස්සේ ඊළඟට බලන්න පුළුවන් එයාලා නිතර interact වෙන තැන් ටික කොතනද කියලා. එතකොට ඒ search engines වෙන්න පුළුවන්. social media වල මොන වගේ groups මේවට තියෙන groups තියෙනවා. එතකොට ඔබේ අලවකට ඒ groups වලට යන්න ඕන. එතකොට LinkedIn වගේ හැම තැනකම වාගේ presence එක හදා ගන්න ඕන. site එක විතරක් තිබුණාට මදි. site එක තිබෙද්දි අනිත් දේවල් ගන්න. ඒ විතර දැන් මම කිව්වේ අපි organic methods ටික. organic methods වලින් එහාට ගිහිල්ලා ඊළඟට paid advertising වලට එක තැනකදී යන්න ඕන. එතෙන්දී උදාහරණයක් ගත්තොත් එම Facebook advertising platform එක අරගත්තොත් සෑහෙන advanced tools තියෙනවා. හරියටම pinpoint කරලා වාගේ customer-ට ad එක deliver කරගන්න. හරි දැන් මේ ගොඩක් අය මම මේක හැමෝම ගොඩක් අය කතා කරන උදාහරණයකින්ම අරගන්නම්. මේ ගොඩක් අයගේ මතයක් තියෙනවා මේක කතා කරන ගොඩක් වෙලාවට මම මොකද කියන්න ගොඩක් අයගේ මතයක් තියෙනවා. අපි මොනවා හරි දෙයක් ගැන කතා කරාම ඊට පස්සේ පැයකට විතර පස්සේ Facebook එකේ ඒ ගැන ad එකක් පේන්න තියෙනවා. දැන් මිනිස්සු ගොඩක් බය වෙනවා මේක. ඇත්තට මේ කතා කරන දේ අහගෙන ඉඳලා ad එකක් දෙනව නෙමෙයි. මේක සයිකොලොජි. සයිකොලොජි කියලා කියන්නේ
පාරිභෝගිකෙක් විදිහට ඔබ මොන හරි දෙයක් මිලදී ගන්න ඔළුවේ හිතාගෙන ඉන්නවන් නම් ඔබ නොදැනුවත්වම මේ ඔන්ලයින් ප්ලැට්ෆෝම්ස් වල සෝෂල් මීඩියා වල පොඩි ක්ලූස් දෙනවා යන තැන්වල. අන්න ඒ ක්ලූ එක අරගන්න පුළුවන් මේ ඇඩ්වර්ටයිසිං එන්ජින්ස් වලට, ඇඩ් ඩෙලිවරි එන්ජින්ස් වලට, data management platforms වලට. ඒගොල්ලෝ ඒව අරගෙන හරිම ඇඩ් එක හරිම කස්ටමර්ට හරිම වෙලාවට ඩිලිවර් කරනවා. එතකොට ඔබ පොත් විකුණන කෙනෙක් නම්, ඉන්ටර්නෙට් එකේ ඔන්ලයින් බුක් ස්ටෝර් එකක් පවත්වාගෙන යන කෙනෙක් නම් හිතන්න ඔබ අලුතෙන්ම පොතක් කවුරු හරි කතුවරයෙක්ගේ අලුත්ම පොතක් දැන් ඔබේ ස්ටෝර් එකට දැම්මා. අර ඇඩ්වර්ටයිසිං channels, ඒ ඇඩ්වර්ටයිසිං මෙතඩ්ස් පාවිච්චි කළාට පුළුවන් මේ පොත හරියටම ඕන කරන කෙනාට ඇඩ් එක ඩිලිවර් කරන්න. හරියටම ඕන කරන කස්ටමර් ඔඩියන්ස් ඒක හදාගන්න ඕන කරන ටාගටින් මෙතඩ්ස් ටික, ටාගටින් ඔප්ෂන්ස් ටික ඔක්කොම Facebook ඇඩ්වර්ටයිසිං ප්ලැට්ෆෝම් එකේ තියෙනවා. උදාහරණයක් ගත්තොත් එහෙම බොහොම සරල ඩෙමෝග්‍රැෆික් කාරණා වලින් වයස, ජෙන්ඩර් එක, ලොකේෂන් එක විතර නෙමෙයි. people who now for example හිතන්න අපි අරගත්තොත් hardware store එකක්, කළුතර ඉන්න hardware store එකක්. ඔයාලට පුළුවන් ඔයාගේ ad එක Facebook එකේ deliver කරන්න people who moved to කළුතර recently, not the people who are living in කළුතර. එතකොට අන්න අලුතෙන් කළුතරට පදිංචියට ආපු අයට තමයි මේ paint ඕන hardware එකකින් ගන්න බඩු ටික තියෙන්නේ. මේ ගෙදර home improvements වලට අන්න ඒ ටිකේ ad එක දැන් deliver කරන්න පුළුවන්. You know that this person recently moved to කළුතර from another city. මේ options හැමදේම තියෙනවා Facebook ad වල. Google ads වලත් මේ ඔක්කොම තියෙනවා. shopping listing ads මේ ඔක්කොම අවශ්‍යකම් ටික තියෙනවා. ඉතින් ඒ ගැන සෑහෙන්න උනන්දු වෙන අර සයිට් එක හදාගන්න තියෙන උනන්දුව, ඒ සයිට් එකේ ටෙක්නිකල් බෑග්ග්‍රවුන්ඩ් එක, ඉන්ෆ්‍රාස්ට්‍රක්චර් එක හදාගන්න තියෙන උනන්දුව, ඒ ටිකත් එක්කම මේක හරි කස්ටමර්ට තමන්ගේ සයිට් එක තියෙනවා කියන එක පණිවිඩය ගෙනියන ඒ වැඩ ටික කරගන්න ඕන. මේවට අවශ්‍ය කරන මත පිටාව හදාගන්න ඕන. That's very interesting. Thank you very much, Amita. දැන් ඔබ මේ බාණ්ඩ හා සේවාවල් ගනුදෙනුකරුවන් ආකර්ෂණය කරගත හැක්කේ කෙසේද කියලා කතා කරනකොට මම හිතුවා අහන්න කොහොමද මේ ඒ කියන්නේ ආකර්ෂණය කරගන්න ඒ කොහොමද ඒක කරන්න කියලා මේ knowledge එක කරගන්නේ කොහොමද මේ කියන මේ knowledge එක අපිට ලබා ගන්න හැකි ක්‍රම මොනවාද? Where can people acquire knowledge to acquire customers? ඇත්තටම ආයමත් ඉතාමත් වැදගත් ප්‍රශ්නයක්. මට මේ දේවල් කියන්න පුළුවන්. කරන්න ඕන මේ අහගෙන ඉන්න කට්ටියනේ. වෙබ්සයිට් එකක්, e-commerce සයිට් එකක් හදලා ඉන්න කෙනා තමයි ඒගොල්ලොන්ට තමයි මේ ගැටලු දෙන්නේ. ඒගොල්ලෝ බලයි දැන් මේ අමිත විනාඩි 5ක් ඇතුළත කිව්වා අරක කරන්න පුළුවන්, මේක කරන්න පුළුවන් එහෙම කියලා. දැන් මේක අහගෙන ඉඳලා අනිත් පැත්තට ගිහිල්ලා මේ දේවල් කරන්න බෑ. මේක ඉගෙන ගන්න වෙනවා. මේක ඉගෙන ගන්න නම් අන්තර්ජාලයේ අද වෙනකොට ඕන තරම් පහසුකම් තියෙනවා. මම රෙකමන්ඩ් කරන්නේ පොඩි තැනකින් පටන් ගන්න. තමන්ට තියෙන ගැටලුව ගැන ඉස්සෙල්ලා maybe Google search එකක් කරලා පටන් ගන්න. මේක කොහෙන්ද ඉගෙන ගන්න පුළුවන් කියන එක ගැන Google search එකක් කරලා පටන් ගන්න. එතකොට ගොඩක් ඔයාට alternatives හම්බ වෙනවා. YouTube එකේ ගිහිල්ලා බලන්න පුළුවන්. උදාහරණයක් ගත්තොත් එimhe YouTube එකේ ගිහිල්ලා search කරලා බලන්න e-commerce ව්‍යාපාරකනේ how to drive traffic to my e-commerce site, something to that extent. ඒ වගේ keyword එකක් search කරලා බලන්න අවශ්‍ය තරම් free learning materials YouTube එකේ එනවා. එහෙමත් නැත්නම් පුළුවන් ඔබට Google එකේ තියෙන Google Garage කියලා මේ training වැඩසටහන්. Facebook එකේ තියෙන Facebook blueprint එක. එහෙම නැත්නම් maybe $10ක් 15ක් වැය කරලා Udemy වගේ එකක ගිහිල්ලා මේ වගේ course එකක් කරලා මේ අවශ්‍ය කරන background එක මේ ටික අරගන්න පුළුවන්. ඒත් නැත්නම් ඔබට පුළුවන් දැන් මම සම්බන්ධ වෙලා තියෙන ආයතනයක් තියෙනවා Asia Pacific Institute of Digital Marketing. අපි කරන්නේ අපි අර සරල තැන් වලින් පොඩ්ඩක් එහාට ගිහලා අපි hands on training දෙනවා. මේ කියවලා වීඩියෝ එකක් බලලා ඉගෙන ගන්න අමාරුයි වගේ නම් මේ වගේ ආයතනයක් එක්ක එකතු වෙන්න පුළුවන්. එතන coach කෙනෙක් හම්බ වෙනවා. ඒ කියන්නේ අපි coaching panel එකක් ඉන්නවා, resource panel එකක් ඉන්නවා. අපි topic එක උගන්වනවා විතරක් නෙමෙයි, ඒක කරන හැටි ඔබලව කරවනවා. ඒක Google ad එකක් හදවනවා. ඒ හදවලා ඒ process එකේ සම්පූර්ණයෙන්ම අරගෙන යනවා. ඉතින් ඒ වගේ දේවල් අරගන්න පුළුවන්. සහ වෙළඳපොලේ ලංකාවේ ඉන්න ඒ
ඒ සම්බන්ධ දැනුම තියෙන අයත් එක්ක කනෙක්ට් වෙන්න. LinkedIn එකේ වෙන්න පුළුවන්, Facebook එකේ වෙන්න පුළුවන්. එයාත් එක්ක කනෙක්ට් වෙන්න. groups තියෙනවා මේවා ගැන කතා කරන්න. ඒ groups වලට join වෙන්න. WhatsApp groups තියෙනවා. ඒවට join වෙන්න. අන්න ඒ වගේ තැන් වලින් මේ දැනුම සෑහෙන්න දුරට ඔබට අරගන්න පුළුවන්. හැබැයි එහෙම ගන්න දැනුම ඔබට පාවිච්චි කරන්නම වෙන අනිවාර්යයෙන්ම. මේ දැනුම ඇවිල්ලා සාමාන්‍ය වෙන සබ්ජෙක්ට් එකක් වගේ නෙමෙයි අපි උදාහරණයක් ගත්තොත් එහෙම accounting වගේ සබ්ජෙක්ට් එකක් අරගත්තොත් accountancy වගේ සබ්ජෙක්ට් එකක් අරගත්තොත් අපි course එකක් කරලා ඉගෙන ගත්තට පස්සේ ජීවිත කාලෙම ඒ knowledge එකෙන් අපිට රස්සාව කරගෙන ඉන්න පුළුවන්. හැබැයි මේ digital marketing කියන එකේ knowledge එක අද ඉගෙනගෙන තව මාස 6කින් ඒක obsolete වෙන්න පුළුවන්. ඒක නිසා practice කරන්නම වෙනවා. You have to practice what you learn. ඒකෙන් experiment කරන්න. trial and error. AB testing කියලා අපි කියනවා. මේක කරොත් කොහොමද වෙන්නේ? මේක කරොත් මොනවද වෙන්නේ කියලා. ඒ වගේ දේවල් කරන්න. ඒ ඉගෙන ගන්න දැනුම document කරන්න. ඒක කළා ඒක ඔබට ඔබේ යාළුවොත් එක්ක share කරගන්න පුළුවන්. මේ වගේ ක්‍රම වලින් ඔබට පුළුවන් මේ කරන අවශ්‍ය කරන දැනුම ලබා ගන්න. දැනුමේ අඩුවක් නැත. ඕන තරම් අන්තර්ජාලයේ නොමිලේ තියෙනවා, මුදල් ගෙවලා ලබා ගන්නත් තියෙනවා. ඔබ තමයි ඒක හොයාගෙන අවශ්‍ය තැනට යන්න ඕනේ. Thank you Amita. අනිවාර්යෙන් අනිවා මම ඉස්සෙල්ලා කිව්වා වගේ ඕගලන්ගේ අතේ තමයි තියෙන්නේ. The choice is yours to make an impact to the world. So අනිවාර්යයෙන්ම අපි විශ්වාස කරනවා මේ වෙනකොට මේක බලන ගමන් ඕගොල්ලෝ උගන්ගේ ජීවිතේට අනිවාර්යයෙන්ම හොඳ ආකාරයකින් වෙනසක් කරගනි කියලා. මොකද හැම කෙනෙක්ම ඒ වගේ කාලය කැප කරලා තිබෙන්නේ ඕගලන් වෙනුවෙන්. ඉතින් අපි විශ්වාස කරනවා අනිවාර්යයෙන්ම ඕගලන් මහන්සි ඒ වගේම හොඳ දෙයක් කරයි කියලා. Thank you Amita. Now we are moving on to Callum Pereira. Callum merchant කෙනෙක්ට report generate කිරීමේ හැකියාව කොහොමද? ඇත්තටම අපි ගත්තොත් එහෙම මේ online store එකේ අපි Shopify වල online store එකක් build කළොත් එහෙම ඇත්තටම මේකේ කොහොමද reports ටික back end එකේ හැදෙනවා. මේකේ හුඟක් reports තියෙනවා. අපි තුමු online store sessions, returning customer, එතකොට online store conversion rate එක, top products, ඒ වගේ දේවල් වලින් අපිට reports generate කරන්න පුළුවන්. මං හිතනවා මේකෙදී විශේෂ දෙයකට තව විශේෂ දෙයක් තියෙනවා. ඒක තමයි social media channels පාවිච්චි කරලා අපි හුඟක් promotions කරනවා. මෙතනදී අපිට මේක back end එකේ බලන්න පුළුවන් අපිට මොන social media channel එකෙන්ද වැඩිපුර performance ඇවිල්ලා තියෙන්නේ කියලා මේ අපේ online store එකට. අනිත් එක තමයි අපි හිතමු කවුරු හරි කෙනෙක්ට ඇත්තටම එච්චරම තේරුමක් නැහැ මේ reports අරගෙන ඇනලයිස් කරලා බලන්න ඒගොල්ලන්ගේ බිස්නස් එකේ ස්ටේටස් එක. Shopify වල back end එකේ dashboard එකේ feature එකක් තියෙනවා. එයා ඔයාගේ customer behavior එක බලලා ඒගොල්ලන්ගේ buying patterns බලලා එයා ඔයාට suggest කරනවා මෙන්න මේ වගේ improvements කළොත් එහෙම ඔයාගේ store එක හදාගන්න පුළුවන්. ඒ කියන්නේ ඔයාගේ store එක තව improve කරන්න පුළුවන් කියලා එයාම automatically ඔයාට suggestions දෙනවා Shopify platform එකකින්. උදාහරණයක් විදියට අපි හිතමු abandoned checkouts වැඩි. ඒ කියන්නේ කවුරු හරි orders place කරන්න ගිහිල්ලා payment එක කරන්න නැතුව අයින් වෙනවා ඔයාගේ site එකකින්. එතකොට ඒ වෙලාවේදී මෙයා ඒ ටික analyze කරලා ඔයාට suggestions දෙනවා මේක අඩු කරගන්න ඔයාට මෙන්න මේ දේවල් කරගන්න පුළුවන් කියලා. ඊට අමතරව customers ලැබිලා හුඟක් වෙලාවට අපේ store එකේ products search කරනවා. ඒ search කරන product සමහර විට අපි ගාව නැති වෙන්න පුළුවන්. නමුත් මේකේ back end එකේ ඔය ඔක්කොම record කරගෙන මෙයා කියනවා ඔය online store එකේ අපි මෙන්න මේවා customers ලා search කරනවා. ඔයාට මේ products include කළොත් තව improvement level එකකට යන්න පුළුවන් කියලා. ඉතින් මේ පැත්තෙන් බලපුවාම ඇත්තටම අපි reporting වලට වඩා එහා ගිය දෙයක් ඇත්තටම මේ platform එකේ back end එකේ තියෙනවා. ඉතින් කාට හරි කෙනෙක්ට අවශ්‍ය නම් එයාගේ online store එක optimize කරන්න එහෙම නැත්නම් next level එකකට ගන්න ඇත්තටම මේකෙන් දෙන suggestions ටික පාවිච්චි කරලා එයාට සෑහෙන දෙයක් කරන්න පුළුවන්. Thank you Callum. තව ප්‍රශ්නයක් තියෙනවා. ඒ ප්‍රශ්න තමයි ශ්‍රී ලාංකික වෙළඳපොළ තුල මෙම Shopify platform එක භාවිතා කිරීමට ඇති අනිකුත් පහසුකම් මොනවාද? ඇත්තටම අපි බැලුවොත් එහෙම Shopify platform එක cash on delivery එතකොට bank transfer, credit card transaction ඔය වගේ දේවල් තමයි හුඟක් ලංකාවේ මාකට් එකේ ප්‍රචලිත වෙලා තියෙන්නේ. ඉතින් cash on delivery, bank transfer ඔයගලන්ට back end එකේ ලේසියෙන්ම active කරගන්න පුළුවන් store එකක් set up කරද්දී. නමුත්
ක්‍රෙඩිට් කාඩ් ට්‍රාන්සැක්ෂන්ස් වලට යද්දී ඔයගොල්ලෝ යන්න වෙනවා මොකක් හරි පේමන්ට් සොලියුෂන් එකක් දෙන කෙනෙක් ගාවට. දැනට ලංකාවේ WebEx Pay, Payhere වගේ payment gateways ඇත්තටම හුඟක් ජනප්‍රියයි Shopify merchants ලා අතර. මොකද WebEx Pay, Payhere ගත්තොත් එimhe ඒගොල්ලෝ ගාව හැම payment solution එකම එක solution එකකින් අන්තර්ගත කරලා ඒගොල්ලෝ දීලා තියෙනවා. ඊට අමතරව කවුරු හරි කෙනෙක්ට අවශ්‍ය නම් ඒගොල්ලෝ ගාව තියෙන payment gateway එකක් connect කරගන්න Shopify හරහා ඇත්තටම e-com services team එක build කරලා තියෙනවා middleware application එක. මේකෙන් අපිට ලෝකේ තියෙන ඕනම payment gateway එකක් connect කරන්න පුළුවන් Shopify එක්ක. දැනට අපි ලංකාවේ තියෙන හැම බැංක් එකක්ම වගේ connect කරලා තියෙනවා. ඊට අමතරව Maldives බැංක් එකත් දැනට අපේ middleware එක හරහා වැඩ කරනවා. ඉතින් ඔයගලන්ට මොනවා හරි payment gateway එකක ප්‍රශ්නයක් තියෙනවා නම් connect කරගන්න අවශ්‍යතාවයක් තියෙනවා නම් අපිට ඇත්තටම ඒකටත් support කරන්න පුළුවන්. ඊට අමතරව ලංකාවේ ඇත්තටම හුඟක් ප්‍රසිද්ධ promotional mechanism එකක් වෙලා තිබ්බා credit card promotions. ඉතින් Shopify ඇත්තටම plus කියන model එකේ තමයි මේක කරන්න පුළුවන්කම තියෙන්නේ. නමුත් අපේ middleware application එකෙන් අපි ඒකටත් solution එකක් ගෙනල්ලා තියෙනවා. අපිට ඕගලන්ට කාට හරි ඕන නම් credit card promotions කරන්න ඇත්තටම අපේ middleware application එක කරා අපිට ඒකට solution එක දෙන්න පුළුවන්. මීට අමතරව අපි ගත්තොත් එහෙම courier calculation කරන්න ඇත්තටම ලංකාවේ හුඟක් කට්ටිය දැන් අපි courier calculation කරද්දී postal code එක තමයි වැඩි හරියක් use කරන්නේ. නමුත් ලංකාවේ හුඟක් අය postal code එක දන්නේ නැහැ. ඉතින් ඒකට solution එකක් විදියට අපි build කරලා තියෙනවා application එකක්. මේකෙදී ඇත්තටම අපි detect කරන්නේ customer කෙනෙක් ඇවිල්ලා enter කරන town එක detect කරලා අපි courier calculation එක හදනවා. හැබැයි මේ customer ගේ අතින් අපි තුමු spellings මොන හරි mistake එකක් වුණොත් ඒත් අපි ඒක නිවැරදි කරලා මේක හදාගන්න ඒ කියන්නේ courier rate එක accurate level එකකට හදාගන්නවා අපේ application එකකින්. ඇත්තටම මම හිතන විදිහට ඉතින් Shopify ලංකාවේ පාවිච්චි කරන්න දැනට ඇත්තටම අවශ්‍ය tools හැම එකක්ම තියෙනවා. ඉතින් ඒකින්ද කාටවත් බය නැතුව මේ platform එකට එන්න පුළුවන්. ඒගොල්ලන්ට මේක experiment කරලා බලන්න පුළුවන්. මේකේ online store එක build කරන්න පුළුවන්. ඕගොල්ලන්ට මොන හරි issue එකක් තියෙනවා නම් ඇත්තටම අපේ team එකට කතා කරලා support එකක් ගන්නත් හැකියාව තියෙනවා. Callum, Shopify online store එකක් build කරගන්න යනකොට ඒ වගේම Shopify online store එකක් build කරන්න යන කෙනෙකුට තියෙන support options මොනවද? මම හිතන විදිහට මේ දවස්වල ඇත්තටම Shopify එකෙන් offer කරලා තියෙනවා 90 days free trial එකක්. හේතුව තමයි COVID වලට support එකක් විදිහට Shopify වලින් ඒක introduce කරලා තියෙන්නේ. ඊට අමතරව e-com services team එකත් ඒගොල්ලන්ගේ free support plan එකක් අපි introduce කරලා තියෙනවා COVID වලට support කරන්න. මේක ඇත්තටම අපි selected customers වලට තමයි free support option එක දෙන්නේ. ඒක basic setup එක අපි කරලා දෙනවා කාට හරි අවශ්‍ය නම් help එකක් විදිහට. ඊට අමතරව කාට හරි tailor made solution එකකට යන්න ඕන නම් අපි මේගොල්ලන්ගේ inventory system එකක් connect කරන්න ඕනේ. එතකොට ඒගොල්ලන්ටම වෙනම ආවේනික design එකකට යන්න ඕනේ online store එක. ඉතින් ඒ වගේ දේවල් කරන්න අවශ්‍ය නම් ඇත්තටම අපි හරහා ඒකේ developments ඔක්කොම කරගන්න දැනට හැකියාව තියෙනවා. Thank you, Callum. Sounds really great. So 90 days කට්ටියට free එක use කරන්න පුළුවන්. ඒ වගේ ඔයගලන්ගෙන් support එකකුත් තියෙනවා. ඉතින් ඔයගලන්ට මං හිතන්නේ ඔයගලන්ට මේ කරගන්න විදිහක් නැහැ කියලා complain කරන්න අද participants අට නම් හේතුවක් නැහැ කියලා මං හිතනවා. මොකද අද ගොඩක් knowledge එක gain කරනවා, experience ලැබෙනවා, ඒ වගේම free trials තියෙනවා. දෙයක් කරන්න අවශ්‍ය නම් ගොඩක් opportunities අද තියෙනවා. So the choice is yours. So thank you, Callum. Then අපි ඊළඟ panelist යන්න ඉස්සෙල්ලා මම පොඩ්ඩක් මතක් කරන්න කැමතියි. මම මෙතන Q&A box එක බල හිටියා. There are more than 20 questions. ඒ කියන්නේ it shows the enthusiasm once again. So ඔයගලන්ගේ questions Q&A box එකට එවන්න පුළුවන්. මොකද question එකට වැඩිය ඔයගලන් ප්‍රශ්න අහලා තිබෙනවා. ඒ වගේම මම දැක්ක panelistලා questions 15කට වැඩිය answer කරලා තියෙනවා. ඒ කියන්නේ අපි මේ panel discussion එක යන අතරතුර ඔයගලන්ගේ ප්‍රශ්න වලට විසඳුමුත් ලැබෙනවා. ඉතින් අපි මේ ප්‍රශ්න ආයෙත් අහලා කාලීනාස්ති කරන්න කැමති නැහැ. ඒ නිසා ඔයගලන්ට පුළුවන් තව ඔයගලන්ගේ තියෙන questions Q&A box එකට එවන්න. ඔයගලන්ට ඔයගලන්ගේ ප්‍රශ්න වලට විසඳුම ඔයගලන්ගේ panelistලාගෙන්ම ලැබෙනවා.
ඒ අතර පස්සේ තියෙන ඉතිරි කාලේ අපි answer කරන්න බැරි වෙච්ච questions වලට අනිවාර්යයෙන්ම answer කරන්න. So next person is Shehani Rasaputra. You're an entrepreneur. We would like to hear your journey as an entrepreneur and how Shopify helped you to grow your business. Sure. So when I started with Shopify a few years ago, I only had about 300 products on the store. 2 years later, I have over 1,000 products. So Shopify has been able to scale with me, with my business, without any kind of an extra effort. A few of the main things that I want to point out with how useful it's been is, number one, I've been able to massively save on salaries. So obviously as a startup, you don't have a lot of capital available. And with the amount of apps that Shopify offers, even there's a bunch of free apps, first of all, and even with the paid apps, when you compare it with the amount that you'd have to pay for someone to do the same job, it's a massive just saving. So the amount of apps, thousands of apps are available for literally anything you can think of, from marketing to just automatic emailing, anything really. So that's been massively useful for my business. Apart from that, having board meetings and having the 24/7 analytics for free available on the site has been just a lifesaver. So literally I can log in anytime and see how my business has been doing this month, last year. It'll even compare for me how I was doing this month in comparison to last month, this year in comparison to last year. And those metrics have just really helped my business to grow. Without those metrics, there would have been things that I wouldn't have been able to understand, or things that I wouldn't have been able to change, which I've only been able to see thanks to those metrics. So that's been really useful for me. Apart from that, as a mom that has a child, not being able to be at office all the time, the app for Shopify, just being able to log in on my phone and do things on the go, has been really useful. So I can literally manage my entire site, my inventory, updates, anything that, say there's an issue with inventory and it needs to go offline immediately. I can just do that on my phone in a second. So that's been just one of the saving graces for me, definitely. And yeah, just being able to scale the development has been a literal lifesaver, because I've been able to do everything by myself. E-com services has helped over time with the small things that I've needed to change to personalize the experience. But overall, it's been a next to nothing cost. That's fantastic to hear. Thank you very much, Shehani. And next we're moving on to Varuni. Varuni, කවුරු හරි කෙනෙක්ට හරි කම්පැනි එකකට තමුන්ගේ තියෙන ප්‍රොඩක්ට් එකකට potential market එක බලන්න Shopify tool එකක් විදියට use කරන්න පුළුවන්ද? Yes, so basically if you are even a single product brand, you don't have to have, say, hundreds of products or thousands of products. What Shopify allows you to do is, if you have just a single product or a single product idea or a service, you can just set it up on Shopify at a fairly low cost and test your market. You can use some of the techniques that Amita mentioned earlier, which also help you to drive traffic, and you kind of try out your idea, see how it works. And if there's enough acceptance, you can then look at scaling it. So you don't actually have to invest a lot of money to build a very robust website, which will probably, like, say, for example, if your idea is a test, you put money behind it, and this is not the time to be doing massive investment. So it's a really great testing platform. And when you do scale, you can, like Shehani also mentioned, kind of build as you grow. So you kind of invest in your platform as you scale your business and as and when it's necessary. So again, you don't have to invest in heavy technical infrastructure and people and so on and so forth. You can run it off your phone or your laptop at home. Try it out. If it works, you scale up and you're good to go. Thank you. Varuni, Shopify backend unfriendliness එක සහ technical issues නැතුව business කරගෙන යාම ගැන ඔබගේ අදහස කොහොමද? Okay, so one of the things is, like, when you have to do something on Shopify, what you don't want to do is, okay, say for example, you want to offer a promotion and you want to try out, say, if a discount works.
again, like I mentioned earlier, what you don't want to do is to say, pay a lot of money to get it done. Instead, you can use these tools to kind of make sure you try it out. And you also have a very stable infrastructure, because one thing with Shopify is that it has literally no downtime, and you don't have to worry about like who will do your support, who will look after maintenance and all these other things that are not, you're not familiar with. And as a person who's run a business, I can tell you that even I am not familiar with after all this time. So you don't really need too much of technical knowledge to run it. And even if you do have, say for example, if you have an issue that you can't solve, one of the other things you can also do is Shopify has 24/7 support, and you can reach out to them and they'll help you solve your problem without you having to actually find somebody or even contact Callum for that matter. It's quite easy. Thank you very much, Varuni. Thanks. The next question goes to Namra. What has Shopify done to help merchants and partners during COVID-19? Thanks, Bernadine. Yeah, this is so exciting to hear from all of you, first of all. So coming to your question, from extended trials, we now have a 90-day trial, and I think Caleb mentioned that. It was 14 days earlier. To local pickup and delivery, because curbside pickups are picking up now because of the situation. To themes for restaurants and the food and beverage industry, F&B. So we are working on those aspects as well. And these are just a few items. And I would highly encourage you to join us for something called as Reunite on the 20th of this month, 20. I can share the link here. We are going to make a few more exciting announcements then. But so far, whatever we have shipped, I think is very much in line with the merchant expectations during these times. We've also launched our very own email marketing tool, and we are providing that at free of cost until end of October. We've also made some of our advanced plan features made available across all plans on Shopify. So we basically have 3 plans. You can, of course, check out our pricing page, but there's a basic plan, then we have a Shopify plan, and then we have something called advanced. But some features on advanced are available across all plans now. So yeah, I think the timing, by the way, for Reunite might not work best for Asia, but we'll of course have the recording. But if you can, do join. Otherwise, keep an eye out. We have some really, really exciting stuff, some pertaining to COVID-19, some overall commerce that will just make the platform experience so much better. Sounds great. Thanks a lot, Namra. And I have another question to you. That is, Shopify is a fast-moving company. What is the fuel that keeps the engine running? Yeah, that is actually true. And we've always tried to move fast and ensure our merchants have the best-in-class tools and resources to succeed. And speed to market has never been as critical as it is. Whoa, I'm working from home and there's no electricity. Okay, I'll turn on my video, guys, but I'll keep speaking. I hope you can still hear me clearly. So I was saying speed to market has never been as critical as it is now due to the unfolding crisis. So we believe that if Shopify, alongside our partners, are able to do even a few things right, it'll have a massive impact towards helping so many businesses become anti-fragile and come out even stronger. So our mission has remained the same, but it has become even more significant now. This is worth all of our time and energy, and we cannot wait to be able to be of some help to each and every one of you. Thank you very much, Namra. Thanks a lot. So it's really, really great to see how many questions that the audience have. It's amazing. There are almost more than 30 questions, and already 20 questions have been already answered. So so we are almost done with the panelists. If anything that the panelists would like to add, maybe you can raise your hand. I can see whether there's anything that the panelists would like to add on to our audience. Can I see your hand? Oh, fantastic. We have Amita. Yes, Amita, the floor is yours. Yeah, actually, there was one question in the Q&A box which I wanted to answer live. I answered a couple of things directly. This question is, can you please provide tips and examples about how to apply e-commerce into photography or event coverage business? So, yes, photography or event coverage,
it's a service offering. So I got to learn from Callum that just before this discussion we had a chat, when we had a chat, services is also supported as a product to be sold on Shopify platform. So Callum may be able to add certain stuff there. If you are running a service business, you can always actually set up your e-commerce store to get appointments, right? So, I mean, you do everything is the same way you do in terms of your marketing, finding your customers, search engine marketing, social media marketing, drive people back to your website and get them to book an appointment with you. This can be done. Service appointment e-commerce is a very much a doable thing. I mean, there are like vet surgeon booking and dentist booking apps on the internet. So why can't a photographer? You can get this done. So maybe talk to Callum and he'll help you how to set it up. Bernardine, if I might just pitch in, or chime in rather. So we have a few questions around shipping. And I think, Callum, if you can take that, please. Actually, I think for the e-commerce stores, at the moment, there is a lot of services available in Sri Lanka. So we can directly use one of these guys. And I think international shipping also, there is a lot of courier partners. So we can actually, the service is available in Sri Lanka at the moment very highly. So you can use these kind of services. If I could just add on to it, so we have something called as an app store. I'll ping the link to everyone here. It's apps.shopify.com, and you can just search by shipping and by the shipping category, and you'll be able to find all the apps that you might want to operate your business for cross-border and for domestic shipping. Okay, I will also, so let me kind of do this. I'll try and moderate the Q&A a little as well, Bernardine, because I see some similarities in terms of the pattern of questions here. In terms of the payment methods, Callum, do you want to highlight what are the payment options available for local buyers in Sri Lanka on Shopify? Yes, actually, as I said, there is popular two payment methods calling Webex Pay and Pay Here. So those are the credit card operations, and we can have cash on delivery, bank transfer, those kind of payment methods as well. So if someone like to have a payment gateway integration with their local bank, then we can help them on that also. So service is available with us. Okay, perfect. And I think one question, this is from Anonymous, when updating a product on Shopify during pricing, it asks for or asks to check a tick box for charge tags. So this is, I think, a little detailed, but then configuring shipping on Shopify could be using an app wherein you automate your shipping. You can also custom configure manually based on, say, a private courier service that you might be using. So that's to answer a question from Anonymous. If you have, and this is for everyone, if any one of you have further questions or if there are questions that we cannot answer today because of time constraints, please write to this email ID and we will get back to you. Any of our other panelists want to take a shot at some of the questions? Okay, we have an interesting one, Shopify success using the platform for selling a service. Who wants to take that? I think Varuni or Shayani, any thoughts on that? Or do you know of any merchants who have used our platform to sell services? I know there are plenty, but then it's best if the audience hears, gets to hear from you. No worries. So the thing is, if you want to sell a service, it doesn't, at the end of the day, Shopify has this option where you can indicate whether the product requires shipping or not. So say, for example, if it's digital goods, like say, for example, you want to sell your music, or you want to sell a service where it actually doesn't require shipping, you actually can mark that out on your backend so that the customer has to just enter their billing information only.
and you will actually not have to enter shipping information. So the platform allows you to build a store irrespective of what you're trying to sell. And then you can accept the payments, and then you can contact your customers either offline or through your platform, or say, for example, through some kind of other email integration tool, and provide them with that service. Now, the important thing to also remember is to ensure that you close the loop and you make sure that your customer correspondence is seamless. So when you do that, like say, for example, if you're on Shopify and you have, say, for example, you have provided the service to the customer, you can actually go back and mark your order as completed or fulfilled, so that the customer gets a notification saying, okay, this is now closed and this transaction is complete. And you can actually send it straight off the system. Again, one of the important things here is there isn't too much you have to do in order to actually build your own emails. And that is, again, one of the bigger problems that businesses have, trying to kind of customize emails, get the formatting right, make sure it renders on mobile properly. How does the customer see it? All these other problems. But if you do it straight off the system, you can basically complete that end-to-end process, complete your service offering, and still have your customers on board and be in touch with them through the platform itself. So I hope that answered the question there. For sure, I think it more than answered. Thanks, Baruni. But yeah, Radhika, I think that answers your question. And somebody also, Reshon, mentioned that the hotel industry obviously has taken a big hit. So some good tips to promote my property by email marketing. So I think, hotel industry, it's a service. So of course, like email marketing is part of online commerce or commerce in general. So like I said, we have email marketing tools inbuilt to the platform. You can also plug in other third-party email marketing tools to manage your customer base and keep in touch with them. So could be transactional emails, or it could be promotional emails. All of that is possible on Shopify. So let's keep moving on. I think we've actually covered quite a few questions in bulk because of the patterns, the similarities rather. How can we deliver to customers? What are the third-party deliveries? We've done that. How can rural site sellers use Shopify to increase their sales? That's an interesting one. So rural in Sri Lanka, and how can they use Shopify? Any thoughts on that? Yeah, actually, there is shipping service providers who ship rural areas as well. So they can use the service. That won't be an issue. But if they need to do the courier calculation, because there will be a huge difference with Colombo and rural areas. So if they need some kind of a application to calculate the shipping with rural areas, then we can help you actually with that. Okay, perfect. I know there were a lot of questions about drop shipping, and I have pinged a few links privately to the people who asked those questions. But then if you just go to our app store and search for drop shipping, there are dozens of apps that can help you source products from multiple suppliers and then ship to customers directly. So you don't have to hold inventory. And the same goes for print on demand. So if you are interested to kind of experiment with a business idea, which is to do with print on demand, there are tons of print on demand apps as well, which you can leverage from our app store. And just to give you an example, Vietnam on Shopify, for example, most of our merchant base there happen to be print on demand sellers. And about 95% of the GMV, the sales that they do, are all exports. So it could be a big opportunity. So feel free to give that a shot if you are still thinking about what products to sell. Because we get a lot of merchants who are still kind of ideating on, hey, what do I sell? So because they might not have products to sell yet. Okay, so let me ping the Reunite link. We just have about 5 minutes. So Bernardine, Gabby, do you want to run the poll now? Yes, that would be great. So I think there are more than 42 plus questions, and already 23 plus have been already answered, and the rest also will be answered by the panelists personally to them. So thank you very much for all the questions. And panelists, once again, finally, do you have anything to share with the? You can raise your hand.
attendees, please don't leave. You can just hold on for a second till we complete the poll, because that would be great to get your feedback. Panelists, finally, do you have any questions? If you do have a question, just wave. And yes, Debbie, you'll be open for the poll. Yep, the poll is launched already. So it would be great if everyone can just input their feedback. We'd love to understand a little bit more from each of you or what you want to see more of. Thank you. So you can just fill in the poll. Yeah, sorry, I was just saying, Kilam, I don't know if you already mentioned this, but then I know you have a COVID-19 sort of measure for new leads or interested merchants that might want to work with you to set up their online stores. So do you want to talk about that if you haven't already? If you have, just ignore me. Yeah, actually, I have already briefed. So we are trying to help local merchants to come e-commerce. If they are interested, then we will give our free support for selected merchants as well. So we will give a free consultation for everyone if they need any support, and if they need a basic support, then definitely we will help for selected merchants. Great, thanks, Callum. Namra, do you have anything to add finally? Yeah, I think just very humble that we had so much engagement with the audience. So thank you so much everyone for sparing time for this call. I hope it was useful and worth your time. If there's anything, please write to us and we'll try and help you out over mail. Yeah, so have a great weekend. Stay safe, and thank you once again. So once you're done with the poll, you can get started with your weekend. Thank you.